Ku bijanye n'ugushaza, Abarundi barambara ibirezi mw'izosi. Baba ari Abarundi bakuze, cari kimeze nk'ukwezi mw'izosi, bagatobora hirya no hino bagaca bashirako akagozi bakambara mw'izosi. Abana rero ngo ntibambara ibirezi kuko abana bakiri bato impuzu ntizari bwaboneke, bagenda gusa. Hanyuma abigeme batanguye gukura nabo nibo bambara ubuyonga ngaha mu rukenyerero. Yego. None ivyo birezi rero ntuzi aho vyava. Yego. Ariko vyari vyiza cane ku buryo n'umuntu bashimye bavuga yuko ari kirezi. Yego, urakoze cane. Umuntu rero bakenguruka ubwiza bavuga ngo ni kirezi canke ngo asa n'ikirezi. Yego, urumva yuko utubwiye ibintu vyiza cane, nk'umuntu wumva yitwa Kirezi usanga batazi inkomoko y'iryo jambo.